To my YouTube channel yaitu Haura Quita Story. Hari ini kita bakalan main yaitu adalah kalian gak tahu adalah main apa ya? Let's subscribe dulu dong. Ini apa namanya? Kita akan bermain gacha live. Oke, kita akan bermain ya. Ini dia karakter aku yang pakai hijab ini. Nah, ini studio. Kita langsung. Nah, ini adalah ini dia baba aku dan baba aku itu papa aku ya. Ini pasti aku dan ini mama aku dan ini yaitu adalah adikku dan ya kita akan langsung aja ke live itu kemana ya? Kalian nggak tahu? Ayolah kita ke live mana ya? Kita itu akan membuat kita akan berfoto-foto dan seperti kita mesti memilih sini ya. Dan fotonya itu sepertinya akan kita cari yang lebih cantik ya. Dan kita sudah main itu, sekarang kita lanjut ke game selanjutnya, yaitu kita akan bermain dancing cat ya. Kita itu tidak boleh sampai jatuh, karena kalau jatuh kita akan kalah ya. Kita itu nanti ada pin-pinnya gitu. Nah guys, itu ada yang lagi nonton. Oke, ini adalah Gummy Bear Song. Kita pakai baju yaitu agak-agak ini apa ya? Ya ini kan cuman pinnya harus cocok. Nah kita akan bermain ini yang harus fokus. Oke, kita lompat. Yow. Akhirnya kita ronde pertama ya menang ya, kita menang. Dan ronde keduanya kita harus menang sampai ronde ke-5 atau ke-6 ya. Ini kita pilih apa ada di sini. Oh ini toko baru. How you like job? Jadi kita bisa gacha lagi. Ini lagunya Halloween, gak apa-apa ya, kita kan punya baju. Nih, ini pumpkin, labu. Cepetan. Maaf guys, aku pilek. Ini lagunya agak lain karena tadi aku pilih yang beda.
Oke, ronde kedua kita menang dan ronde ketiganya ya. Oke, seperti ini dan kita ganti tokohnya ya. Ini cocok banget tau. Tuh kan lucu banget. Let's go. Foto bagus banget loh guys. Kayak ini kita akan mencapai kemenangannya. Asik, kita menang ya. Kita akan mendapat ini. Oke, ronde keempat sekarang kalian sudah memenangi. Ini apa sih sudah memenangi? Yaitu adalah dan singkatnya kita kesulitan lagi ini. Tadi ada bacaannya guys, kalian baca gak sih? Kita menang teman-teman, padahal itu kesulitan baru pertama kali memenangkan, yaitu lagu Stay. Itu kita dapat ini buat nanti dekor rumah gitu. Tapi aku lagi gambar. Dan ini waka lagu cuma ini kita pilih baju ini. Nah ini apa? Apa Wak? Asik, ronde keempatnya kita menang sampai ronde kelima aja ya, dan ini udah malam aku ngantuk banget. Oke, lanjut ronde terakhir yaitu ronde kelima. Lagunya adalah lagu Gummy Bear Song. Ini bagus banget. Kayak buku deh.
Aku hampir jatuh kok. Wow. Oke, kita dapat 20 koin. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton Katu. Ulang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk sudah menonton channelku yang baru pertama kali memainkan game. Oke, sampai jumpa di next video. Bye.